riding Harleys in Hawaii. I'm on the back, I'm holding tight. Want you to take me for a ride. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Saya ingin memperkenalkan diri saya. Nama saya Yudi Alfiansyah. NIM saya 1902085. Di sini saya dari Prodi Teknologi Pengolahan Hasil Perkebunan. Saya ingin menjelaskan secara singkat bagaimana pengolahan tanah di daerah Bandar Khalifa untuk lahan padi terkhususnya. Nah, di sini bisa kita lihat dari tanah yang dihasilkan dari arah bajak itu, dia menggunakan bajak satu arah. Bajak satu arah ini berfungsi untuk membalikan tanah pada lahan padi yang dibajak agar digemurkan dengan baik. Teman-teman, pada hasil pembajakan alat Quick Y1000 ini, hasilnya akan membalikan tanah seperti ini. Pada tanah yang berbalik seperti ini, dia akan menghasilkan kedalaman tanah 20 atau sampai 25 cm. Pada saat kedalaman tersebut, tanah akan dibalikan dari hasil jalannya mesin Quick Y1000 ini. Menggunakan bahan bakar solar. Bahan bakar solar yang dihasilkan untuk tenaga agar pembajakan pada lahan padi dapat bekerja dengan baik. Nah, di handle pada mesin pembajak ini mempunyai dua yang seperti rim, handle rim untuk membelokkan ke kiri ataupun ke kanan alat bajak ini. Alat bajak ini masih semi mekanis, masih membutuhkan tenaga manusia untuk menggerakkan alat ini untuk bekerja. Nah, alat ini mempunyai dua roda yang bergerak dengan bertenagakan rantai penggerak, yaitu di dalamnya mempunyai gearbox. Nama alat ini adalah Quick Y1000. Kita lihat cara kerjanya, teman-teman. Di sini cara kerjanya, bajak yang berjalan ini, alat mesin mekanis Quick Y1000 ini bekerja dengan cara membalikan tanah yang akan dijadikan untuk lahan padi selanjutnya. Nah, kita lihat di bawah ini, teman-teman. Karena mempunyai bajak satu arah, dia akan membalikan tanah sesuai dengan arahan dari alat mesin mekanis tersebut. Kita lihat cara kerja dari bawah tersebut. Nah, pada saat berbelok, dia akan menarik handle rem pada mesin Quick Y1000 itu untuk membelokkan mesin tersebut. Ya teman-teman, sekian penjelasan saya tentang alat mekanisasi pada lahan padi ini di daerah Bandar Khalifa ini. Mungkin sedikit banyak teman-teman sudah mengerti tentang penjelasan saya tentang dasar mekanisasi atau alat mekanisasi untuk pembajakan di lahan sawah atau padi di sini. Sekian saja yang mungkin bisa saya jelaskan. Lebih kurangnya saya mohon maaf jikalau ada
sedikit atau banyak kata-kata saya yang mungkin sulit dimengerti, saya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore. Boy, tell me, can you take my breath